Маршалла ду шуьга, лараме телехьовсархой, герга хила шен телеэкранашна. Вай юха цхьаьна туьйхи «Анайисташ» цӀе йолчу программо. Тахана вайн къамелехь дакъалоцуш ву Россин яздархойн союзан декъашхо, нохчийн халкъан яздархо, поэт Тугуйнов Асланбек. Асланбек, марша вогӀийла. Делера маршалла хуьлда. Баркалла хьо кхайкхачу хан карийна программе дакъалаца варна. Ларам санна йистелла программе хьо кхайкхар, цунна бахьана ду-кх хьан тӀаьхье а, хьалхе а арайевлла хӀара поэмаш. ХӀорш исторически теме леррина поэмаш ю-кх, сан дехар хир ду операторе, хӀорш уллора гайта вайн лараме телехьовсархошна. Уггаре хьалха суна хӀокху «Шайх Мансур» цӀе йолчу поэмех лаьцна ала лаьа. Баккъалла а, кхечу къаьмнийн дешархоша еша тӀеэцна ю-кх хӀара. Суна хаа лаьара-кх, хӀун бахьана дара хӀокху исторически теме хьо тӀевар? Бахьана вай массеран а цхьа бахьана ду, хӀунда аьлча вай цхьа цӀий чохь ма дуй и бахьанаш, да, вай дай, вай предкаш балахь, вайн истори ялахь а, нохчичун цунна цӀа дог ца леш, и цунах бала боцуш цӀа а ца хила, иза бала хилла сан, ну, сан кхин а цхьа яздар тӀехь а, цхьа корматалла хилла а, Дала елла цу тӀера. Суна дуккха яра, шу 90-х годах дуьйна дӀа язъян гӀерташ, юха и тӀемаш ша долу и кӀур, цундела дӀа ца доьдура, а последний уже 21 годехь яздина ма ю-кх, по-моему, 21 год. Цул тӀаьхьа уже шен годами, годами шен шерашца хьуна чохь кхехкаш, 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 шен цхьа форма, хӀума, хӀума оьций, яздеш, творчество, иштта хӀума ду-кх шен. И цхьа тема яц, я хьуна чохь лези, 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 лези ца лезчу хенахь, хьо сразу же цу теман тӀе охьахиъча ца язло. Иштта язйира-кх ас «Шайх Мансур», юха ахь язъеш шайна кхин цхьа раз аьлла, фабула олу-кх цунах, оьрсийн шалиш, цхьа шен порядок юй, язъеш фабула яцара, язъеш Дала иштта ойла хӀума хьалха а тӀаккха дӀаязйира-кх вай. «Шайх Мансур» поэма, и цхьа шеко йоцуш, нохчийн литературехь боккха хилам бу-кх. Нохчийн литература езачарна а боккха кхаъ бара-кх иза. Асланбек, хьоьга хетча, ахь керла хӀун аьлла Шайх Мансурах лаьцна? Шайх Мансурах лаьцна ас керла аьлларг, тахана Шайх Мансур дуккха а яз ма дина, Шайх Мансурах лаьцна дуккха а исторически литература ю, книгаш ю, дукха яздина цунах. А именно поэзия аьлча, поэзияхь иштта яздина произведени яц, юха поэзияхь язъеш хилча, цигахь хьагойтуш имам вуй хьагойту и гайта, тахана тӀемало вуй а хьагойту, хьалхаваьлла вай воккха Ӏелам саг вуй хьагойту и гайта, ну, цигахь ца гойту цуьнан адам внутренний, цуьнан портрет дуй, цуьнан чуьра портрет ца гойту суна иза. ГӀазкхийн маттахь иштта аьлча, мне надо было её сформулировать, его человеческий портрет олу цунах. А именно и последний цуьнан ночь, хӀинца обычно соьга цхьаболчара бехк боккху-кх иштта, и леш хенахь иштта бен ма ца хуьлу хьан, вуьшта хӀунда ца до ахь, иштта хӀунда ца до ахь, вали, валар, висар, валар, иза цхьа этап ю, дахар, дуьнен чу волу хьо, цул тӀаьхьа дахар хуьлу хьан, цул тӀаьхьа ле хьо, и валар дуй, цо дуккха а хӀума решать ма дой дан, валар вачу вац, цул важный этап ю, именно и Шлиссельбургский крепость чохь, и цуьнан дальнейший, цуьнан дуьхьал хӀуьттуш долу сурташ, и ша дерг уже хилча, цуьнан философия тахана, тарикъатера саг хилла, и цуьнан именно тарикъат, философия, цуьнан динца долу гергало, цуьнан именно цуьнан масштаб ю, цуьнан мышление ю, цуьнан мировой масштаб мышления йолуш саг ма хилла иза, это человек, тахана хьан аьлча, мировой уровень йолуш саг ву и. На самом деле, дӀа аьлча, имам Кавказа ала, и цхьаъ бен ма вац и, хӀунда аьлча Шамиль, он, его история олуш, имам Чечни и Дагестана олу цунах ала, а цуьнан кхин ареал практически хила а ца хилла, эццахь часть хилла, кхуьнан ареал полностью, он и в Осетии, и массо меттехь хилла, кхин хилла, Черкесия, вплоть до Кубани, цуьнан граница его движения яккха хилла, цуьнан хилла. Иза а гайтина ас, и цуьнца болу ларам къаьмнаш дуй, хӀинца Кавказехь хилла долу цу къаьмнаш, цуьнца болу ларам, именно ушурни Кавказа долу къаьмнашца болу ларам, и шадерг дуй, цхьа совокупность йолу цунах ала. И хьагайта хьаьжжина со, иштта задача, именно художественная задача яра, Дела шен дуьхьа бина болх бу, Дала мукъалахь, в первую очередь Дела шен дуьхьа. А так вайн халкъ дуьхьа а бу. Юха цхьа хӀума дара ас ала, ас и язйича, хӀинца цхьаболу нах, нохчичо нохчийн маттахь язъян еза, иштта дан деза, вуьшта дан деза аьлла, хӀинца и вопрос цхьа жимма развернуть дан лаьара суна. И хаттар со хьоьга лур долуш яра. Цу тӀера хьажа долуьйтуш вара, чекхдоккху вай шимма. ХӀинца нохчийн маттахь хӀунда ца язйина хӀара, важа олий. Тахана нохчийн мотт, хӀинца догӀу нохчийн мотт бовш буй, хӀара дуй, важа дуй, нохчийн мотт цкъа а бовш бац, нохчийн мотт ша Дала ца байахь, Дала кхоьллина мотт бу, Дала бен бойур болуш бац. Тахана нохчийн литературах, нохчийн мотт яздархошах лаьцна проблема яц. Вай цхьана къоман национальный яздархой буй, нохчийн маттахь, шайн маттахь язъеш, вай санна бан а бац. Тахана молодой дукха бу язъеш, вай чӀогӀа развиваться деш бу нохчийн мотт. Тахана вай куьйгалхоша, даже Мехкдаса, хӀинца сох год чеченского языка аьлла. Тахана куьйгалхочо, тахана тергло, Ӏедало, писательш нохчийн маттана чӀогӀа еш ю. Единственно, тергло ца еш дерш вай ваш дуй, вай ваш ду де. ХӀунда аьлча вайн тергло оцу телефон чуьра цхьа 5 процент вай къомо тергло вай шен мотт тӀе йоккху, тӀаккха дӀанислур ду. Тхан чохь цкъа гӀазкхийн мотт ца бийцина, тхан чохь нохчийн мотт бийцина, тахана тхан чохь нохчийн мотт бу буьйцуш. ХӀара оьрсийн маттахь ас ца язйинахьара, тахана кхуьнан и резонанс хир яцара. Инкас перевод йина, цунна инкасчул хьалхо Умхаев Хьамзатера перевод йина. Ну, цо книга ца йи, а инкас перевод йина Хаяулиса, цунах книга йина, дика болх бина, Дела реза хуьлда ингина, дика корматалла йолуш. Инга а ю-кх нохчийн мотт хаза нехан санна, нохчийн мотт хууш саг ю. Айса язъеш тахана вай гӀиллакх, вай нохчийн гӀиллакх, вай нохчийн доьналла, вай нохчийн къоман Ӏадаташ, вай дин, и ша долу и ментальной совокупности, и ша долу хӀума дуй, и лардан дезаш верг ву со. Тхан къам иштта ду шуна, тхан къоман гӀиллакхаш иштта ду шуна, тхан дин иштта хаза ду шуна, да, тхан юкъахь иштта ду шуна, тхан къинхетам иштта бу шуна аьлла. И ду сайниг дан дӀагайтара. Тахана ас юха а боху, кху тӀехь цхьана вайн гӀиллакх тӀера, я дин тӀера, я харцахь ваьлла, я цхьа хӀума дуй, хьагайча тӀаккха бехк билур бу, амма мотт а тахана ас юха а боху, вай нохчийн маттахь язъеш, вайн дукха яздархой бу. Ӏаламат чӀогӀа дика язъеш бу, мотт хууш бу, цундела ас и язъярх вайна пайда хилар бен ма Дала мукъалахь, цунах хила зен дац. Дала мукъалахь. Асланбек, уггаре коьртаниг нохчийн къоман турпалхо язъеш верг нохчи ву-кх. И ду уггаре коьртаниг, ахь билгал ма-даккхара, цигахь шадерг нохчийн гӀиллакхий гурашкахь дӀанисдина ду-кх. Сан рогӀера хаттар кхоллало хьуна, хӀинца гочдарш Хаяури Инга дуьххьара ша юха оьрсийн маттахь язъеш хилла. ХӀинца хазахеташ ду, цо нохчийн маттахь язйо. Асланбек, ахь дуьйцучу хенахь хьо юкъа ца ваккха Ӏийра со, Дала мукъалахь хӀара юьхь ю. Ахь язйийр ю нохчийн маттахь хьайн хан тӀекхаьчча. ХӀинца и гочдарш Шайх Мансур нохчийн матте гочйина ю-кх, ма доккха хӀума ду, и баккъалла хилам бу-кх и нохчийн литературехь. Асланбек, хьо реза волуш, хьо гайта гӀиртинарг гайтина аьлла хетий хьуна Ингас нохчийн матте йоккхуш и поэма? Ингас дика болх бина, нохчийн маттахь цигахь далуш дерг дина аьлла хета суна Ингас, Ингин, со Ингин постоянно цуьнан уровень, ас цуьнан нохчийн мотт, цуьнан байташ, суна, ас чӀогӀа цуьнан дика мах хадабо, цуьнан мотт чӀогӀа цхьа крепкий, цхьа колоритно, цхьа шен кӀоргера вай мотт буй, вайн дайшка хьалхе дуьйна дан хилла бу. Оцу маттехь чӀогӀа цхьаволчунна мотт мел хаза хилча а живой ца хуьлу. Живой ца хуьлу-кх цуьнан мотт буй, цхьаволчунна и буьйцуш шена цхьа чӀогӀа ара дагах а кхеташ живой хуьлу, иштта цхьа живой мотт болуш саг ю Инга, цундела реза ву. Юха и цо гочдарах лаьцна ас юха а эр ду, аьлла, цуьнан гоча цига первый сохка Осетехь ма дира, цу йоккха мероприятие хилар, кхузара йоккха делегаци яра цигахь ян. Пробный экземпляр Кабардахь елла суна, яла Шайх Мансур цара перевести йина кабардинцаш, Руслан Атабаев бохуш ву, переводчик ву, уьш хӀинца кхуза богӀур болуш бу. Осетера переводчица хир ю кхузахь ян, йогӀуш ю, и Кабардара а хир ю. ХӀирий шайн матте яьккхина, Асланбек? Яьккхина, яьккхина дера книгаш ю, шайерг опубликовать йина ю. Цара яккха ма яьккхина, ара йоккхуш шайн царна проблема ца хилийта, вайн Союзо сразу же 500 книг выпустить, цигахь йоккха презентаци а хилла царна. Ну, кабардинцаша шаьш выпустить яра, шаьш шайна лаьа шайна выпустить аьлла. ХӀинца те редактирование дӀаяьлла моццу, но шаьш хӀинца араяла езаш ю. Юха цоьга сайга цу балкарский тера классик волуш, народный писатель волуш ву и ван. Цо ша элира, ша перевод еш ву, ша на балкарский перевод еш ву ша аьлла. Хотя единственный балкарцаш бац, ну, кабардинцаш бу цо. Ну, къоман ша дерш дукха цу тӀехь хьахайна, ша волчу цуьнан яккха а лур яц, къаьмнаш дукха ду, но ареал ю, вай кавказский ареал ю. Уже иза а вукху болх беш. Асланбек, и уггаре коьрта тоьшалла ду хьо, и Шайх Мансур Къилбаседа Кавказ турпалхо хилар, массо а къаьмнийн, массо а мел яккха шайн матте гочъян. Гочъян а лаьа, хӀунда аьлча, цуьнан беркат ду и, цуьнан карамат ду и, Шайх Мансур карамат ду, цуьнан беркат ду, действительно, беркат лаьтташ ду, эвлаяаш дитина беркат. Иза эвлаяъ ма хилий, хила, эвлаяъ ву и, воккха эвлаяъ ву, цуьнан беркат дукха лаьтташ Кавказ, Къилбаседа Кавказехь лаьтташ дерг да. Тахана, хӀунда аьлча, так, историческая фигура огромного значения, мировой масштаб йолуш. Нохчийн къам мел деха, вай вуьйцур волуш, турпалхо ву Шайх Мансур. Доккха баркалла ала догӀу хьуна, Асланбек, ахь оцу исторический темин тӀе тидам бахийтина. Делахь кхузахь хьахо езаш ю Ӏалбак-Хьаьжа поэма. Со хӀоразза а хӀинца лаьмнашкахь ткъа исс йоьжуш Абузар Айдамировс яздина йолу ойла йора-кх ас, Асланбек. Ма дуккха а, ма дуккха оццул цхьа адамашкахь бала хилар, хӀинца къона хилла и, 26 шо, 28 шо кхачаза хилла-кх, Асланбек. Цо шена тӀеэцна хӀинца и мур ма боккха мур бу, и ма доккха доьналла оьшуш хӀума ду иза. ХӀинца и хьалаухкуш эццахь, и сурт ахь цигахь гойтуш дерг. ХӀинца юха и хьахо лаьа-кх суна, Асланбек, хӀинца ахь и аьлларг, оьрсийн маттахь язъяхь цигахь, и массо а нохчийн гӀиллакхий вовшашкахь хила деза хӀума лардина ду-кх ахь. ХӀинца и мел чӀогӀа и ю-кх и диалог, аса дас кӀанта еш йолу, хӀинца аса кӀант дехар до-кх аса инарле, уггаре хьалха шен да хьалаулахьара олу-кх цо, цо магийтахьара ша хьалаулуш. Аса-м хӀора нохчочуьнга а сан дехар хир дара-кх, и еш и поэмаш, уьш баккъалла а еш хила езаш ю-кх хӀора ша нохчи ву бохучо, мел чӀогӀа ца хьа дагах кхеташ ю иза. И шайга дуьххьал дӀаэр дара-кх ас чекхъяллалц, цхьа хьайна ас даг чу кху чекхъялуьйту-кх ахь, Асланбек. ХӀинца ахь хӀинца Абузар яздинчул тӀаьхьа хӀинца архивехь болх бина, цига юрта вахана хеттана, кхин хӀинца цхьа информаци лоьхуш болх бирий ахь цу тӀехь? ХӀума цӀена хила деза дуьйцуш хилча, ас уже открытый источникаш ю, в первую очередь, хӀинца ас кху чуьра дӀа а яхьа, «Молния в горах», Абузари, ну, Абузар произведение, прозаический произведение ю, цуьнан проза ма ю, а поэтический произведение кхузахьа, хӀинца именно и жимма сила муха олу цунах, и художественное воздействие читателан тӀе поэзия дика охьаелла, хӀунда аьлча цигахьа образ, и постоянно поэзия образ, и байти образ чӀогӀа дагах кхеташ хила, ну, дика дош-м разница яц, шадерг кхета. Ну, цу хенахьа хӀинца Абузари шен цхьацца проблемаш хилла, советский идеологи царна запретить йина а хилла, и вуьшта а хилла, цуьнан проблемаш хилла, Абузаран ма-луъурам, цу Абузар динаргам вай къоман доккха, дийцина ца валлал доккха хӀума ду. ХӀинца хӀунда аьлча, суна Шайх Мансур мила ву, вуьш милаш бу, и исторический Ӏалбек-Хьаьжа, и ша берш а, хӀинца школе со арме вахана 87 года, 18 шо кхаьчна. Цу хенахь инзаре дукха книгаш еш саг ву со, и тхайн юьртара библиотека еш а ваьлла со. Ну, суна Шайх Мансурах лаьцна хезна вацара, Ӏалбек-Хьаьжах лаьцна хезна дацара, ШаӀип-молла, и ша болу вайн наибаш, вайн и целая галерея яц вайн, исторический геройш, царах лаьцна цхьа хӀума суна хууш дацара. ХӀунда аьлча, со цӀа веача, уже тӀаккха ден суна еха буьйсанаш уже карийна яц, еха буьйсанаш цуьнан трилоги ю-кх цуьнан, дарций. Цо открыть дина ю-кх, ша йолу инзар болх бина цо, а аса динарг и сюжет, аса цхьацца хӀумаш дац, а еш шайна заметить дер ду, а цхьацца долу хӀумаш дуй, вот таханлера сайн паргӀато юй, и цуьнца цхьадолу хӀумаш видоизменить дина, абсолютно хӀинца хӀара-м цо бинчу балхахь цо хӀума дац, яра-м дара. цо бинарг боккха болх бу. Ӏалбек-Хьажах лаьцна дийцича, хӀинца Абузари, хӀинца и трилоги, цо чӀогӀа дуккха а хӀума делла вайна, Дала оцу трилогино чӀогӀа истори раскрыть йина, цу трилогино чӀогӀа вайна именно на национальное самосознание, ду-кх цунах, чӀогӀа влияние йина цо. В этом плане ас цу тӀехь яздина, и дӀайолуш йина, как благодарный ученик аьлла, со ученик ву Абузарова, хотя кхечу жанрехь со поэтически язъеш ву, но разница яц, поэзи елахь а, проза елахь а, тахана родоначальник тахана Мухьаммад Мамакаев и Абузар Айдамиров и именно в этом плане, хӀинца духовные отцы нации ала мегар долуш бу в этом плане, именно в литературе цара бина болх, именно в историческом плане бина бац цхьаммо. ХӀинца сан задача, хӀинца сайн Дала елла йолу хан йий, эрна ца еара ю, Дала мукъалахь, именно исторический планехь вайн язъян езаш дуккха а бу. Ас даже вайн цхьацца яздархошка аьлла, и персонаж соьга цхьаьнгге кхин 10 жизнь елча, оццул дукха къона хилла вайн хилла, дукха къонахий хилла. Вай массара а тӀедирзича, вайга чекхдаккхалур доцуш, йоккха муьйр ю хӀинца современный хьалаьцча, 19-й век, вплоть середины 16-го, 17-го века вайн уже известно нах бу вайн, очень много. Хотя до этого хилла, но вайн истори хӀума и вай дӀадохийначарна дукха хӀаллакйина, дӀаяьккхина вай, и вайн по крупицам уже цхьацца хӀумаш цу хенахь долу восстанавливать деш, цунна вайн историкаш бу болх беш. Да, меттахӀиттор ю-кх вай. МеттахӀитто езаш ю. А в литературе вай дан дезарг хӀун ду? В литературе, в первую очередь, язъян тоьуш яц. Еша езаш ю. Ешар, ещё это еша ца еш, цунах яздина дан хӀума дац. Есть понятие художественный уровень. Художественный уровень хила еза язъеш хилча, художественный уровень ца хилча, иза дагах ца кхета, дагах ца кхета. Иза араяьккхина кхечу къоман тахана гӀазкхийн маттахь язъеш хилча, йоккха гӀазкхийн маттахь язъяр нахана ца кхета, иза йоккха риск ю, йоккха ответственность ю, тем более цунех цӀераш йохуш охьайиллича. Цундела вай, Дала мукъалахь, вайна пайдехь, вайна пайдехь использовать беш бу, и вай дӀадовзийта. Асланбек, хьан кхоллараллин муьлха поэташа тӀеӀаткъам бина аьлла хета хьуна? ХӀинца суна хаьа, ахь яздина дуккха хьайн хенахь байташ ю-кх. Сан первое впечатление, со дукха ши-кхо шо кхаьчна волу школе вахале, суна тхан дас Къулхьа Ӏамийна, Бисмил Ӏамийна, Ашхад Ӏамийна. Вот, хӀинца и кхоъ ду суна Ӏамийнарг, первый сан корта чу дина, цо защитить вина хир ву со. А уже школе вахча, советский школе ара ваьлча, суна первый Ӏамийнарг, первый сан корта чу, первый информация, Мухьаммад Мамакаев вац, Абузар Айдамиров вац, Пушкин ву. ХӀунда аьлча школьный программехь Пушкин вара, и Ӏамош берг гӀазкхийн мотт бара, Лермонтов вара. Вот уьш бу, а всё равно уьш боьшуш хилча а цара влияние я ма йой хьуна, они оказывают влияние юха. ДӀавоьду хьо ваха уьш боьшуш, цул тӀаьхьа уже воккха мел хила, хан мел йола, уже западный там Гёте, Шиллер, Шелли, Байрон, уьш хьуна уже, тахана Америкехь Эдгар По, именно не прозу Эдгар По, а поэзию, хӀинца Ворон ю-кх цуьнан, чӀогӀа знаменитый Ворон. А потом уже Восток, восточный поэташ бу. Юха нохчийн нигги, ахь по ходу, ас хӀинца студехь олу ас, ахь йоьший, вот когда ты много читаешь, йоьшахь, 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 дуккха а ешча, цхьа представитель, цхьаъ йоьшахь, юха, лаахь ца лаахь, цунна подражать дан волахь, важа йоьшахь, юха цунна подражать дан волахь, важа йоьшахь, юха цунна подражаешь. Разные школанаш яц, начинаешь, ну, ахь чем больше читаешь, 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 и во время, и ша йолу эпигонство, и подражание, вот процесс йицу, юкъахь йоьду шайна, и в процессе этого кипения, бурления, метания, и резко у тебя начинает хьайн мотт буй, свой язык, свой стиль вырабатываться. ХӀунда аьлча, и ца хила йиш яц, хьайн мотт хуьлу-кх, хьайн йоза хуьлу-кх хила. Ну, ас бохург хӀун ду хьуна аьлча, чтоб хьайн мотт хила, хьайн язык хила, йоьша еза. А вай ца йоьшу, вай ма писательш ца йоьшу, еша. Цхьаьнгге аьлча, йоьшуш ю аьлча, хӀан-хӀа, ша еша хан яц, ша язъеш вела. Цхьа хӀун я йоьшуш ца хилча, цига хӀума язлур ма яц, я. Со нохчийниг еша еза уже. Цул тӀаьхьа Къуръан деша деза, юха хьадисаш деша а мегар ду, шорта, Юха хьайн фольклор, нохчийн сказкаш ю, Нарта, тхой, кинский, кеги, ас хӀинца суна жиморш еша, ас и книга, хотя гӀазкхийн маттахь ешнахь а, нохчийн дукха цигахь перевод йина, нохчийн маттахь еша, ас еша, ну, скорость яц сайн, оьрсийн маттахь санна, нохчийн маттахь еша. Уггаре коьртаниг, и нохчийн литература кхиорехь, нохчийн яздархойн союзан правленица беш бу-кх болх, бу-кх, ахь билгалдаьккхира и, Ӏаламадан дукха деза адам, и похӀме хилча, цо цунна гӀо-накъосталла а до, баккъала уггаре коьртаниг и ду аьлла хета суна хӀинца къоначеран и тоба стам ялар. Асланбек, хьан хаттар дала лаьа суна хьоьга, хӀинца цхьа шо хьалха эр ду-кх вай, Тугузов Асланбек кхин башха вевзаш вацара-кх вайн махкахошна. Тахана хьо Къилбаседа Кавказехь, ерриг Россехь вевзаш яздархо ву хьо, поэт ву хьо. Хьуна, Асланбек, аса хьан вовзаро новкъарло йой хьуна хьайн балхахь? ХӀинца ахь билгалдаьккхира презентацеш ю, лулахочу республикашка кхойкхуш ву хьо, гочъеш ю хьан поэмаш. Цуьнца хьал муха ду? Со кхечу цхьа вовшах ваьлла ца хета, со чуьра араваьлла, иштта обычно кхуза библиотеке а вогӀу со, союзе а ву, генахь вац, минут 20 иштта а вогӀу, по СМБ а вогӀу, хьа а варде, дӀавоьду со. Каждый раз хьа вогӀу со, ва, со вовшах саг ца кхета суна, я сайн тӀе йохуш, автограф язде бохуш, саг ца, я цхьана а вара дика а ду и дан. Вовзар шена цхьа кругехь, вовза ма вовзе, яздеш верг вовза. Вовзар дикачу агӀор вовзаш хилча дика ду, суна цунах цхьа а проблема яц абсолютно. Дика ду-кх вай довзуш хилча а вовшашна, йоьшуш хилча а дика ду, тахана хьо вовзахь, цкъа адамна хьо вовзуш хилча, дикачу агӀор вовзуш хилча, ответственность ю-кх хьан цкъа адамна хьалха, нехан дог ца даккха. Вай хӀоранна дахарехь доьзал боху дош, и цхьа шатайпа дош ду, и цхьа дуккха дуьне ду иза, нохчийн къоман хӀинца и доьзал институт массо а заман чохь баьччахь хилла ю-кх. ХӀинца шу доьзалехь, Асланбек, хьол хьалха хилла ярий цхьа йозанца болх беш, хилла иза хьехархо, шу ден, ненан корматаллаш, хӀинца цу хенахь хьан бац дешна а ца хилла вай уьш. ХӀинца хьан да кхиирий, Асланбек, ахь яздинарг еша, цунах воккхаве? Тхан да, бакъдерг аьлча, хьалхе дӀавахара. Тхан семья, хӀинца муха гӀаш олу, крестьянская семья. Тхан семья хӀинца я яздарца, йозанца, я кхин ешарца, тхан цӀа я бала болуш хилла семья яц, тхан семья всю жизнь къахьоьгуш хилла семья ю. Тхан да единственно книгаш йоьшуш вара, цо йоьшуш хенахь жима волчу, бакъдерг ала деза, и именно книгаца бала хилар дукха, ши-кхо шо кхаьчча, да, память дика ю сан, и балхара цӀа веача, цуьнан корахь Ӏуьллуш хилар и «Сыновья Беки», «Мюрид революции», и даг «Зелимхан» аьлла яздина шен цхьа книгаш тӀе а воде. ХӀинца суна первую суна гина йолу книга суна на моей памяти «Сыновья Беки» ю. Цхьа топ яра цу тӀе хьалхьаьжна, топ йолуш. Вот цу тоьпе хьоьжуш, цу тӀера цхьа куй болуш, цу рисунка хьоьжуш, суна чӀогӀа впечатление произвести йира цу книго. Юха цул тӀаьхьа ас уже наггахь со библиотеке воьдуш олура цо, ала, шена и книга юй хаттахь, цигахь елахь, ялахь шена олий. Аса а яхьара цунна иштта книга. А уьш тхан нана цкъа книгаш, тхан ненан книгаш еша хан ца хилла, бакъдерг аьлча, тхан нана Дакуьрт больницехь яра болх беш, 40 лет болх бина цо цигахь, психиатрический больницехь бина. Цул тӀаьхьа цигара балхара цӀа еача, поле тӀехь бурахаш тӀехь асар деш хилла и хилла. Тхо а дӀадуьгура со, бакъдерг аьлча, хӀинца шозза вигина ас бурахаш гамбетта юха а лаьллира со, лалла ас кхин асарш ца дина. Ну, тхан нана, тхан йижарий, уьш кхин, бакъдерг аьлча, Дала гечдойла, сан воккха волу ваша вара, тоже он любил читать, йоьшуш иштта вара, иза а дукха хьалхе дӀавахара, кхелхира. Асланбек, кхузахь вай ала йиш ю хьуна, гой хьуна хӀинца и шу де оцу ешаре болу безам, книгашка болу безам, хьуна а схьакхаьчна хьуна, хьоьга схьакховдийна хьуна цо иза. Мел чӀогӀа оьшуш хӀума ду и, хӀинца суна дагадогӀу, сан нана ахь билгал ма-даккхара, ахархой доьзалш бара кхунна дукха хьолахь, Асланбек. И церан бехк бацара, и цӀера даьхна леллера 13 шарахь. ТӀаккха ца хиллера церан дай-наной цаьрга дешийта, уггаре хьалха лаьцна социальный хьелаш хиллера. Цо почтальон болх бинера, цо кхо класс яьккхинера. ХӀинца тхан доьзалехь журналаш, газеташ, хӀинца и почтальон кеп, и тӀорниг хиларх хьалха Асланбек цхьа боьмаш а болуш. Суна дагабогӀу тхан юьртахь Солтмурд бохуш, хан вара иза почтальон. И хьаэций, сутур уьш еш, и суна чӀогӀа хазахетара-кх. Иза цхьа массо а бераллера ду-кх вай. Дала декъал бойла-кх уьш, Дала гечдойла-кх царна, дӀабаханчарна, вай дайшна, наношна, Дала къинхетам бойла царах. ХӀинца ахь ма-дийццара, тхан чохь дукха бохура уьш, Сайд-Ахьмад вара, Ибрагимов Нажмудди, Хьагуллой, тхан да волчу чохь, цара хӀинца дуьйцуш хӀинца дагадогӀу суна, цара Казахстанера шайн цигара и дийцара. Цара-м Ӏарби Мамакаев вуьйцура, цара Ӏумар Димаев вуьйцура, цара Валид Дагаев вуьйцура, Валид Дагаев, Дала декъал бойла уьш, Валид Дагаев охьахиъча-м телевизор чу гучуваьлча, тхан да цунна хьалхара хьа а ца волура, тхан ден чӀогӀа почитаемый саг вара, и цуьнан муха ма тхан дена чӀогӀа ладугӀура цунах догӀу. Вот и прослойка, и именно Казахстане хилла йолу, и зарождаться дина йолу вайн интеллигенци, иза хӀума, ю Хасух вуьйцура цара, Обарг Зелимха вуьйцура, дуккха а хӀумаш дуьйцура цара, иштта сан чӀогӀа самукъадолура царна, уллехь дукха жима волуш шайна, цара царна соцуш самукъадолура сан. Нагахь халха а воккхура хьан волу олу, ю халха а воккху, ахча а лой, цул тӀаьхьа кхин жима волуш ваьлла ву со кхин, цӀа халха ваьлла вац со, я тинут дина, я вот жима волуш шайна. Иштта хӀума, детстве хилла дукха хӀумаш впитывать до ахь, цу планехь тхан дас суна дукха хӀума делла, бакъдерг аьлча шайна, тхан дас делла, юха а цул тӀаьхьа и книгаш йоьшуш тхан ненош хуьлу, презентацехь хуьлуш ву, вайн чӀогӀа образованный саг ву тхан ненош, депутат ву, и цу районе шайн юьртда болх бина ву, Давыденкера ву, цуьнан хуьлура книгаш я, и цуьнан книгаш, уже цул тӀаьхьа цуьнан книгаш тӀе велара со вала, иштта дӀадоладелира. Ахь билгал ма-даккхара, Асланбек, Дала декъал бойла-кх уьш. Сореза билгалдоккхуш ду-кх, адам гуттара а хьалха хьежа дезаш дац, цигахь хӀун ду те хьалха со дӀавахча бохуш, тӀехьа хьажа везаш ву-кх, хӀун хилла те, сан дайша хӀун лелийна те аьлла. Цигахь вайн йоккха истори ю-кх, шайна мел хала делахь а, хӀинца эр ду-кх вайн интеллигенци векалш, вай дай-наной, вай баккхийнаш, цара вайн массанхьа дитина диканиг ду-кх, шайх масал эца вай хьакъ долуш. ТӀейогӀучу ханна сцена тӀехь болх беш ву Асланбек? ТӀейогӀучу ханна тӀехь хӀинца ас беш болу болх а, тахана сайн цхьа режим ю сан дӀахӀоттийна, Ӏуьйра ламаз ма-диннани охьахаа везаш ву, цхьа ах сахьт набарх волуш, кофе меллаш дӀадолу. Цул тӀаьхьа дуккха а хӀинца язъеш шайна информаци леха езаш хилла. ХӀинца и кунцахь язъеш, дуккха а информаци, дукха нахе телефонаш йиттина ас, дукха историкашка етта ас, писателашка етта ас, етта. Юха ссылкаш йо волу со, хӀинца цхьа ши-кхо де долуш, цхьа чӀогӀа дика по теме документ карий суна вай архивный управлени чуьра, дукха хазахетта, Ӏаламате телефон туьйхи ас, Ӏаламат хьийзош ма вара со, цига хьажа, цига хьажа бохуш, цо цхьа передача кхийсира суна. Тхо цхьаьний хьалла кешнашка дахана цига, кинжальный бой аьлла, юккъе цигахь шел дехьа кешнаш, Ӏаламат дита, Гайраханов Мовлид, тхо дахана цига кешнашкахь лелийна, мархин бутт болуш шайна. Цига доӀа а дина, царна хьадаьхкира, цига хьажа чӀогӀа впечатление набраться дира ас, хӀинца йолош ю первая глава ю сан, именно и кешнаш цигахь хилларг, и шадерг, юха кинжальный бой, юха цхьацца информаци дуккха копать еш, цу информацино дуккха хан йой, чӀогӀа гӀело ву цо, хӀинца. Даже хӀинца тахана кхуза хьавалий, хӀинца чувалла, и 19 веке зимняя одежда, традиционная чеченская зимняя одежда аьлла, а хьуна йолу ссылки тӀехь ца хуьлу, цхьа разный бен ца каро, цига и точнейший, хӀунда аьлча яздархочунна детальш ю, детальш ю чӀогӀа важный. Оцу детальш тӀехь болх ца бича, юха цхьа серьёзное произведение ца хуьлу цунах хила. А детальш хаа, хьоьгахь уже универсальная информация хила еза. ХӀинца дах ца до ас, хӀинца Кунта-Хьаьжа а ю сан, Дала мукъалахь, цунна вай эвлаяэх, вай шайхах лаьцна. Зелимхан маса йолийна цхьа шо ду, пока тема охьайиллина ю-кх сан, я дика йоккха яздина ю, кхулла а шиннал йоккхох ю и яздина, я. Юха и Кунта-Хьаьжа а ю, пока пхиъ яра сан иш, я к 25-му году пхиъ ю, я хӀинца шиъ процессе ю, шиъ яьлла, хӀинца цхьаъ, хӀинца корта чохь ю-кх осмысливать еш шайна. Корта чохь ца лелийча, внутри и тема ю, цхьа жимма лела ца йича шайна, хьо воьдучу шайна, вогӀучу шайна, хьо гӀаш волавелча шайна, дика болх бо хьан, корто болх бо хьан, мозго болх бо хьан, Юха и тема иштта корча хьийза, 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 хӀинца осенью, Дала мукъалахь, гуьйрана, до Нового года хӀара, тахана вай мехкадас год истории аьлла объявить дина ю. Вот цундела и кунташ мукъа дина, ша йолу хан дӀаелла, и чекхвала везаш ву-кх со, до Нового года презентаци а йина, кху шарахь чекхъяккха езаш ю, цу тӀехь дукха, цигахь просто хӀинца Кунта-Хьаьжа аьллачу хенахь, цунна цхьаннах лаьцна, цу тӀехь дукха исторический персонажаш бу вайн, бу цу тӀехь, хӀинца Ильяс Биноевский ву цу тӀехь, Вараб Гихинский, тахана Молла Мачик, Мачик молла ву, вукху ван. СаӀдулла Гихинский, хиджра турецкий хьалхаваьлла дӀаван бывший наиб Шамиля, хӀинца ас разработать дина. Цуьнан ша волу векал, суна карийна церан архивни чохь, ша берш карийна суна иштта. Дала мукъалахь, Дала вайга дайтинарг дийр ду вайна. Мел халахеташ делахь, вай программин мел хан чекхъяла герга яхна, Асланбек. Баркалла хьуна, хьо кхайкхачу вай лараме телехьовсархошна дукха цхьаьнакхетаре варна. Тхан хаттаршна кхачам болуш ахь жоьпаш даларна. Оха, хьан ешархошна, нохчийн литература езачарна сатуьйсур ду-кх хьан керла книгаш арайовларе. Дала аьтто бойла хьан хьайн кхоллараллехь. Уггаре коьртаниг, Дала могушалла лойла хьуна, Асланбек. Дела реза хуьлда кхайкхарна а, Дела реза хуьлда дика хаттарш дарна а, Дела реза хуьлда чулацам болуш хаттарш дар. Дала аьтто бойла. Уггаре коьртаниг, Асланбек, дуккха баркалла ала догӀу хьуна, хьол хьалха хиллачу вайн къоман яздархошна. Уггаре коьртаниг, аша гойтуш ерг, язъеш берш нохчийн къоман турпалхой бу-кх. Царах лаьцна нохчийн къоман, нохчашна хаа дезаш ду-кх, цу тӀехь аша хьоьгуш дерг. Дуккха а дуккха баркалла шун. Лараме телехьовсархой, мел халахеташ делахь, вай программин мел хан чекхъяла герга яхна. Ас шуна юкъара дагадаийта, тахана вайн къамелехь дакъалоцуш вара нохчийн халкъан яздархо Тумазов Асланбек. Тхоьга хьовсарна, ладогӀарна шун баркалла. Ӏадика йойла, марша Ӏойла.